ʻI te matani gāue faipili kia Joseph Tran Thi, ko meʻa fuli fai ʻaki te ʻu masini ʻāfea neʻe kamata fakahaʻele ʻaki. Logo te kei faigataʻa ʻo te fakahoko ʻo te gāue, kua mahino mai ʻe lava fai e Joseph Tran Thi mo tana kau gāue he foʻi pili ke 8000 ʻo fai ki te 10,000 ʻi te māhina, ko te fua ʻaia ʻo te faʻa kātaki mo te faʻa fai. Kaʻe kapau kua tuta te gāue ia ʻaho nei, ko te faʻahi ʻo te ʻone he kua fakamāmālie tona keli ko tona ʻu nunuʻa kovi ki te ʻulufenua. Pea kapau la ʻe hoko mai te ʻu taʻu ka haʻu kua tapuʻi ʻosi te keli ʻo te ʻone ʻi ʻUvea nei, ʻe toe tahi age anai foki te faigataʻa ʻo te maʻu he foʻi piliki ʻi ʻotatou motu. Neʻe kua ʻomai ni hahaʻi ʻo te faʻahi ʻo te ʻulufenua mai Falani ʻo vakaʻi tonu he puleʻaki fai ʻo te piliki moʻo fetogi ʻo te ʻone ʻae tukui fai ʻaki. Ko te puleʻaki la neʻe kua maʻu ko te kelekula. Kaʻe ko te koga kei tuai ai te fakaʻaoga ʻo te puleʻaki ʻaia, heʻeki foki katoa, pea ʻe fakalogo nei te ʻu matani gāue fai piliki ʻo ʻUvea nei ke hoki tuku age he faigamālie e te potu taki ʻo te telituale, pea hoki natou fakaʻaoga te puleʻaki ʻaia. Ko he koga ʻe tonu ke tou fakasiosio fakalelei ki ai, mo kapau ʻe tou fia fakatuʻu ni ʻotatou ʻapi ʻi te ʻu taʻu ka haʻu.